Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйре» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀа ву нохчийн къоман культура кхиорехь доккха дакъа диллина волу, «Ловзар» цӀе йолу ансамбль кхоьллина волу Тахаев Мухьаммад. Мухьаммад, хьо марша вогӀийла. Дела реза хуьлда. Мухьаммад, суна бакъдолуш дуккха хазахетар хилла тахана хьо тхан студи веана, хьо кхузахь гар. Со дукха жима яра, ахьа ансамбль «Ловзар» кхуллучу хенахь, и болх дӀаболочу хенахь, хьуна-м со дагайогӀу хир яц, амма хийла шо репетицеш йолчу хенахь, дог лозуш, со муха кхочур яра теша оцу тобанна юкъе бохуш, дукха литтина ю со, дукха хьийжина а ю, цундела суна доккха совгӀат ду тахана хьо кху студехь гар. Мухьаммад, дийца дуьххьара «Ловзар» ансамбль, цуьнан дахар муха кхолладелла дара? Ну, «Ловзар» дахар тӀамо кхоьллинера. ТӀеэцча бомбанаш яра, хӀаллакбеш нах бара, молодёжь сапаргӀат дацара, молодёжь дукха дӀасатекхош яра. И гӀалахь оха бераш вовшахтуьйхира. Оцу хенахь Нальчике дуьгуш дукха бераш дара. Где-то 20 эзар, 30 эзар бер чекхделира оцу хенахь, Нальчик, Адыгея, гонан республикаш тӀелоцуш дара бераш. Особенно Нальчик, Адыгея, цигахь дукха бераш дара. Церах беркат даьлла, массо а ярташкара хьагулдеш дара, дӀасабевлла бара, цӀахь гӀалахь бисина нах бацара. Заурбек бохуш вара, уже гӀалана тӀеэцча бомбанаш яра, репетици воьду, накъост боху, муьйгӀа воьду гӀала, уже тӀеэцча бомбанаш ма, не, сан бераш дика дойзан гӀур ву со. ХӀара тӀехь вой, а он МВД болх беш вара, Муса, Дала гечдойла цунна, цӀо цхьа стержень йолуш кӀант вара. ХӀан-хӀа, гӀур ву со. И Магомадов Заурбек, шен деца репетици веана. Я говорю, лар тӀехь дуй шун, чу ечу бомбанаш. Цуьнан дас боху, валлахӀи, цу хӀокху соьга аьлларг инзар ваьккхинера ша. Да-да, иштта репетици вига. А Заурбек муьйгӀа вуьгу ша хӀо репетици, тӀеэцча бомбанаш ма ю аьлла, Заурбекс бара, огородами виган ша. А он до по 36-й цигахь Ӏаш вара, совхоз «Родина» цул дехьа. Иштта цхьа таза вовшахкхетта бераш дара уьш. Дела, Мухьаммад, со хӀинца оцу хенан чуьра хӀинца и зама эр ду-кх ас. И тоба ахь кхуллу хан со хилла дера, цундела сайн бӀаьргашна гина дера, тахана иштта цхьа хорам а хуьлуш, дийца оццул чӀогӀа хала ду суна, хӀунда аьлча тхан бералла тӀеман юккъехь дӀаяьлла бералла ю. Тахана вай хьалакхуьуш долчу хӀокху кегийчарна санна, гинарг гина а дац тхо. Некъаш дохийна долуш меттехь йолчу школа чохь бераш вовшах а тоьхна, царех цхьа кхиам хир бу-кх, царех цхьа тӀаьхье хир ю-кх. Цхьана заман чохь цхьа нах хир бу-кх кхарах аьлла, Ӏалашо хилчий бен адамийн оццул доккха дукъ шена тӀелацалур дацара аьлла хета суна. Алапаш ма дацара цу хенахь. Цхьа хӀума далла, хӀинца цхьа бахам баллал хуьлуш хӀума а дацара. Амма йоккха Ӏалашо хилла-кх хьан цу тӀехь, хьуна кхин цкъа а баркалла ала а лаьа суна. Дела реза хуьлда. Хатта лаьа-кх суна хӀинца хьоьга, Мухьаммад, тахана дукха хан ца елира-кх и тоба аша вовшах а тоьхна, тӀом кхин а кӀаргбелира, нохчийн къам даьржина, дохийна, массо а шен-шен са дадина лела хан яра-кх и, ансамбль «Ловзар», хелхар дуьйцучохь ма дацара. Делахь а цхьа боккха тешам хьоьхбелла, и бераш ахь вовшах а тоьхна, Нохчийчуьра ахь уьш арабаьхнере хаьа суна. ХӀинца и меттиг хьоьга дийцийта луур дара-кх суна. Эцу юкъахь вайх тешам ца хилча, цкъа а дайша, наноша дийр и дацара. Оха 11 шо долуш хенахь арадехира и бераш Нохчийчуьра. Ӏалашо хӀун яра? Оцу хенахь хӀинца далур дарий аьлча, хӀинца далур дацара. Оцу хенахь дарвелла вара ша верг, йогӀина гӀала гуш яра, хӀаллакдеш долу къам гуш дара. ХӀо дуьнен чохь кхин къаьмнаш вовшах кхетча, вай къам цхьанне къомел оьшуш даций, цхьанне къомел ледара даций, если цара первый меттигаш йохуш елахь, вай уьш цаьргара хьайогӀур яла, и Ӏалашо йина кхоьллина ансамбль яра. Кхоллар оцу хенахь и цхьа дика нах нислора новкъахь, даржехь болу нах нислора, бизнесехь болу нах нислора, нохчий массо а меттехь чӀогӀа яхье бевлла бара. ХӀинца 97-й год, оха Турцехь 75 лет Турецкой Республики первый меттиг яьккхира, 25-тысячный зал цигахь тӀаьхьа дара цигахь дерг. И Бархамайра веана, иштта нохчийн бераш хьалха даха, шаьш дукха хезна ду, гал лаьа шайна аьлла. Вай бераш хьалха даьхна, вайчаьрга хьовса а хьаьвсина, уьш шаьш даха дезаш ду аьлла, дӀабахара уьш. И фестивалаш цул тӀаьхьа кхин шорта хилла хир дара. И берриг болх а дӀаболочу хенахь хьуна уллехь онда хьан дика накъост хилла, хьоьца и мехкарий Ӏамош хьан хӀусамнана яра хаьа суна, Тамила. Иштта и цхьаьний болх болабар муха нисделла дара, иштта жимчохь дуьйна и хилхар хууш, шаьш иштта цхьаьна хилла дарий ши? Деш ду тхойша культпросветехь цхьаьний деш ду, и зудберийн тобанций тамил ца хилла яра, соьган принципе уьш ара багӀа лур бацара зудбераш, дай-наной и хилар, дукха долу хӀума цаьрца дерг цкъа са ца гатделла. ХӀинца, допустим, мичча базехь хилчи, миччахь хилчи, даарций, там, маларций, аларций, вистхиларций, кхечу къаьмнашна юкъе кхаьччи бен ца хаьа вайн нохчийн гӀиллакхаш мел хаза ду. Хаза ду. «Мы снова вместе» аьлла цхьа йоккха проект яра, Гундарева, Бабкина, Толкунова, уьш, в принципе, Гундарева йоцуш ю, вай бераш чу са диллина яра, и Толкунова оцу хенахь шен заслуженная Республики Ингушетии йолуш, цунна нохчашка вообще чӀогӀа яра. Цигахь Санкин Борис бохуш, 35, 55 шайн артист валош, Институт культуры московский цӀе яххана, характерный план ю церан, и тоба яра тхоьций. А вай бераш, со ялх кӀант эцна ваханера цига, ловзар юкъара тхо Москвахь дара оцу хенахь. И шолгӀачу дийнахь «Можно вас?» аьлла, тӀебаьхкира цӀе яххана артист. «Мы вчера всю ночь говорили о ваших детях». Ну, думаю, делахь цхьаъ хила-м ца хилла теша, цхьаъ дала-м ца даьлла теша. Делахь, говорит, тхуна телевизор чохь гойтуш болу Нохчийчуьра хӀун адамаш ду теша, и хьал берашех цецделла шайн, иштта и рыцарский повадкаш, гӀиллакхаш чӀогӀа дара, хӀума хьаэца ца витара, цкъа а цхьанне некъ ца хадабора. ХӀокху ван меги аьлла бен цхьа а цхьанхьа воьдуш вацара. ХӀинца, допустим, арадолуш хенахь чу диллина дара берашна, хӀорш шу йижарий бу, шу церан вежарий ду. Шайн цӀа ма кхаьччехь, тӀаккха шайн да-нана долчу дӀакхаьчча, шайн ваша-йиша долчу дӀакхаьчча, шайн гергарлонаш лелор ду аша, кхузахь шу йижарий, вежарий ду, и тема, она жёстко была, она закрыта. Кхечу къаьмнашна гадолу делира кхин вовшаш лелош долу гӀиллакхаш, вовшаш болу ларам. И цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла, и тоба Ярославле кхечира. Ярославлехь оха хьалхара меттиг яьккхира. Юха Туапсе кхечира тхуна этот лагерь. И оттуда уже цхьа йоккха концерт яра, «Мы снова вместе» аьлла, правительственный йоккха проект яра, Лужков, мэр города, задействованный вара, под ихний протекцией яра йоккха концерт. И цигахь коллектив некъ дӀаболабелира тхан. А вай хӀинца вай къаьмнашна, кхечу къаьмнашна йолу марзо юй, нохчийн ансамбль, берийн ансамбль, марзо чӀагӀъелларг, гергарло тасаделларг казачий кубанский берашций тасаделлера. Уже дӀасабовлуш хенахь, просто инзарваллал, и цхьа тезетехь санна, вовшаш марбетта луш, боьлхуш, цхьацца верг кхетар вац, тӀом, халхарш, ловзарш, синкъерамаш, синкъерамаш бацара, я ловзарш дацара. Хьан дӀагайта дезаш дерг къам, духар, къоман амалш, къоман хаза мукъамаш, къоман хаза хелхарш, и уггар хьалха тхан Дала къинхетам бина тхан нисделларг, кхечу къаьмнашна юкъе кхаьчча, вай гӀиллакхашех чӀогӀа инзарбийлар уьш. Вот и дара уггар хьалха дӀагайта дезаш дерг. Мухьаммад, хӀинца ахь элира-кх, цхьа верг кхетар вацара, хелхарш, тӀом цхьаьна ца догӀу аьлла хетара. Сай чохь болчеран хилла дог-ойла оцу миноташкахь, тхайна хилларг дуьйцур ду ас. Шу Москвахь концерт яра. Цу чохь президент вара Россин. И концертехь нохчийн ансамбль дакъа лоцуш ю аьлла, и бераш оцу сцени тӀе даьлча, дог цхьа ша кепара тохаделира. Суна тахана дийца хала ду и, хӀунда аьлча оцу тӀеман бер со а дара. ТӀаккха массо а сатуьйсуш вара тӀом дӀабаларе. Шен махка цӀа вирзина, шен деца-ненаца вовшах цхьа а къаьстар воцуш, хьалха санна шен хӀусамехь и хаза мерза хан яккха. И вай ансамбль оцу сцени тӀе а яьлла, цо выступить дича, цхьа хах аьлла даг тӀера бала айбелла, цхьа хӀинца-м диканиг хир ду-кх вайна аьлла, оццул чӀогӀа дозалла дари, оццул чӀогӀа хазахетар дари, цкъа а диц ца ло суна. ХӀунда аьлча кхин хьан самукъадала дисна меттиг ма бацара, и хилхавуьйлуш хьо самукъадолуш хилхавийлар а ма дацара и, тхо долуш ду, тхо дийна ду, тхо делла дац аьлла, оцу иштта девиз йолуш яра и ансамбль. Цундела и де эсехь дисина де ду суна и тахана. Со санна хенан чохь кхиъчарна, и дагадогӀучарна массарна и дицделла хир дац аьлла хета суна. Уггар тамашийна хӀун дара хаьий, оцу юкъахь ахь юьйцуш йолу концерт, Сочехь вайнахехь, нохчийн ансамблехь болх бина цӀе яххана пондарш ву, шен са цхьа нохчашна оццул чудиллина ца хилча, оццул хаза и нохчийн пандур лахлур буй теша аьлла, ас Паскаевн урамна тӀе хӀоттийна а ву и массо а хенахь, бакъдерг дийцича, Артур Даштамиров бохуш. И концерт чекхъяьлча, Артур телефон етташ Сочера, Сочи Ӏаш бу уьш. Мухьаммад, говорит, что къаьхьа де дара шен телефон тӀехь деш, эрблой, массо а меттара, говорит, шайн вовшах зӀе ю церан, наши выступают, наши выступают бохуш. Грозненаш вовшах етташ йолу зӀенаш. Ма гой хьуна, и хӀинца ахь элира, увеселительно-развлекательная программаш юкъахь, я Москвахь, я кхечахь цхьанне проект юкъахь ловзаро дакъа лоцуш яцара. Боьдуш тӀом бара, цхьа проекташ хуьлура, Патриотические. Да, мы, оха коллектив выставлять йора. Фестивальш хиларе, оха коллективаш, развлекательный проекташ юкъахь почти коллектив болх беш яцара, там, нагахь хӀокху концерт хӀунда ца ло, хӀокхахь концерт хӀунда ца ло, цхьа рицкъ хилла Казахстане дахча, цигахь тхайн дӀагайта аьтто буй хаьара тхуна. Российский диаспораш юкъахь, ярославский диаспора, и санна дика болх беш вообще цхьа я яри теша аьлла. Цара постоянно мероприятиеш проводить йора, цара кхайкха а кхайкхира коллектив, бакъдерг дийцича. А уьш вовшахтухуш хенахь, уьш чӀогӀа хала вовшахтоьхна бара. ХӀинца хьан Хьавашкам хьан гергара ю, уггар тара, оцу юкъахь вовшахкхеттарг. Уьш уже Назране яра ансамбль, уьш шаберш уже хьагулбеш, хьагулбеш, беженцаш юкъахь дукха бара уьш, и эс буьйсанна уже шайга вовшахкхеттачу хенахь, уже коллектив цхьа ши де даьлча араяла езаш яра эс Ярославский фестивале. И гӀенахь Хьаваш гина суна. Цхьа ломара хи, цхьа чӀогӀа сиха доьдуш цхьа хи ду, Дала диканна дойла, Дала вочунах ларбойла уьш. И хи чу Хьаваш гина суна, етташ бомбанаш ю, юкъара, и йоӀ гина суна, и чу иккхина, ас и хьаяьккхина, ас хи чуьра хьаяьккхинчу хенахь Марият ло суна, суна хаьара хьо вогӀур ву бохуш. Хала хенаш яра. ХӀинца и Хьава ахь аьлча, вай чуьра воккхаволу девешин йоӀ ю и хьан ансамблехь. Иштта девзана дара суна шу дахар. ТӀаккха хьо жимачу АтагӀа веана, иштта хьо ансамбль вовшахтоха волу, и бераш иштта цхьана метте дӀа а гулдиллина, хӀун хилла хьажа волу аьлла веача, хӀинца воккхаволу деваша вара и, тхан дас аьлларг, тхан девешига иштта цӀе а яьккхина цунна. Ахьа муха йогӀуьйту йоӀ, да, тӀом бу боьдуш, ансамбль бохучохь дац, хӀун хилла а ца хаьа аьлча. Оцу цхьана буьйсанна ойла йира оцу тхан деваша ша, йоӀ яийта теша цига дӀа, я ма яийта те аьлла. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь цо аьлларг диц ца ло суна. Ша шениг цӀахь сацийча, кхечо шениг цӀахь сацийча, цхьаъ хир дацара теша, цхьа дикачу агӀо, дикачу некъа тӀе девр дацара те бохуш лелаш и нах а хилча, ша нийса хир вац и цӀахь сацехь, Дала мукъалахь, цхьа дикачу агӀо доьрзур ду хӀара аьлла. Иштта и тешам хьоьхбелла. Цо и новкъа яьккхина дагадогӀу суна. Катарехь 28 пачхьалкх юкъахь хьалхара меттиг яьккхира оха, цигара советник по культуре и религии шейх Абдул-Насир тӀевеа. Делахь ма цецдевлла шаьш шу зудаберех. Цхьа француз, цхьа англичанин, цхьа японец, цхьа американец, цхьа да эцу кӀентаршка йоӀаца сурт даккха беге аьлла, тӀе а вахана сурт даккха ваьхьаш цхьа да вацара, я даккхуьйтуш дацара, и зудабераш чӀогӀа лардеш дара. Эцу шайхо элира, дӀо бутт гой хьуна, го. Генахь бу и, хьан ца эцало вайга, и хьан зудабераш догӀун, говорит, уллехь ду уьш, но, говорит, эцу хьан кӀентаршца цаьрца латтош долу ларам шаьш инзардевлла ца долу. Цхьа концерт йоьдуш, неӀ молла кхайкхира. А вай тобанахь шавег ламаз деш вара, шавег марханаш кхобуш вара, да-нана уллехь дацахь, оха мархин сахьаш дохуш дара, цаьргара пурба, уже цӀера ара волуш, ана пурба даьккхина дара. И молла кхайкхинчу хенахь, и зритель шавег хьала а гӀеттина, цхьа хьо миччахь дӀахӀоьттина ламаз дан, цӀена яра Катар, Доха, церан столицехь дара тхо. Вай бераш вай духарций маьхьсеш дӀаяьхнера, вай духарций шаьлтанаш дӀа а даьхна, ламазан дӀахӀиттийча, и йоккха лаьтташ йолу, йоккха жамаӀатций ламаз деш Ӏарбий бара, и вай бераш дӀа а дан, царна юккъе дӀахӀиттича, чӀогӀа сихьал делира цигахь. И шадолу церан газеташ, эцу Катарехь вай чохь ду уьш, и Катарехь и мел долу газета, эцу кӀирнахь, и вай бераш хьалхара страница, юккъера страница, тӀехьара страница, и ша йолу страница вай бераш сурташех дӀадиттина дара. Церан Ӏарбий маттана нохчийн мотт доккхуш, Бадар бохуш вара тхай. Индера делегаци вайн кино чохь чӀогӀа хаза гина, церан артисташ, кхиберш, иштта по жизни баш Дала делла бац, Дала духар ма хетито. И церан представитель тӀе а веана, церан куьйгалхо тӀе а веана, бах, шаьш чӀогӀа халахетта, массо а газета тӀе диттина нохчийн бераш ду, шаьш хӀунда дац царна хьан Абдул-Насерс бах, да, хьаьжа гет, хӀорш миччахь дӀатоха юьхькӀам долуш бераш ду, гет, цундела тӀетоьхна шайх. Мухьаммад, вайшимма цхьа дагана хорам хуьлуш мел долу хӀума хьалхара дийцина чекхдаьккха вайшимма, хӀинца цхьа жима самукъане дагадийци вайшимма. Мухьаммад, хьайн иштта нохчийн хелхаре болу безам муха кхолабелла бу хьан? Жимчохь дуьйна хазахеташ вара хьо хелхаваларца? ДиъалгӀа-пхиъалгӀа классехь волуш, Дворец пионеров республикан цига вахана ву со. ЧӀогӀа Московский институте ваха лаара, но хьайн рицкъ мичахь ду ца хаьа хьуна, и вайнахе балха вахча хенахь, массо а хенахь берашца болх бан лаара. Мухьаммад, хӀинца дуккха хан йоцуша хьо волчу хӀусамехь и хьайн тоба ахь вовшахтоьхнера хаьа суна. Цхьа хаза хан яра аша яьккхинарг хӀоранна аьлча санна, иштта социальный сетеш чохь гира суна. Уьш вовшахтохара хӀун лаам бара хьан? Бакъдерг дича, цкъа вовшахтухуш бац, телефон хьатухьа, чай мала догӀур дара шаьш аьлла, телефон хьатуьйхи, но суна хаьа цхьа 10-15 вогӀур вуй, сиха хозяйке кечам байтина, эцу стол накрыть, тхай иштта Ӏаш ду тхо, эцу Москвахь мел хилла, ша верг цхьа шиъ воцург цӀахь вацара, и ша берш хьагулбеллера уьш цига. Где-то 50 саг вовшахкхеттера, наной бара, уьш берашка хьоьжуш Ӏаш ву со. Цецваьлла, Ӏалелай тахана, уже 35, 40 шо кхочуш ду царна. Церан хан йолуш хенахь, и бераш эцна араваьлла елла со, хӀинца далур дарий те эцна вега? Да. Яъни, цара бен, Ӏале, Мухьаммад, тхо эцна хьо араволуш хенахь, тхан хенара вара кху аса хенахь. ХӀинца далур дацара соьга. ХӀинца ма лелор дацара аса иза бохуш. Но кхечу къаьмнашна юккъахь, массо а агӀор хьан къам вода дуьйцучу хенахь, массо а къаьмнашна юккъахь хьан сий дайа гӀертачу хенахь, ахь гӀап аьлла, эцу юккъе а вахана, цаьргара озийна, и хьалхара меттиг хьа а яьккхина, и байракх хьала а айина, хьо эцу юккъера араволуш хенахь, цхьа а дуьненан рицкъ дац, я цхьа а машена яц, я цхьа а хӀумма, дуьненан рицкъ хӀумма йоцу хӀума ю, цуьнга хьаьжча. Спорт, культура, цунна хьан къаьмнийн цӀе чӀагӀъяр, цӀе хазъяр, цӀе ларъяр ницкъ буй эцу тӀамо гайтира. И Францехь, цӀеххьана, на Елисейских полях, 200 метров от президентского дворца, болх беш хенахь, Пьер Карден веара, цӀеххьана дуьнен чохь кутюрье ву-кх, по моде. И веана волуш хенахь, коллектив гина, а вай оцу хенахь и шовкъ еана, и тарш деш долу халхар долуш хенахь, операторс дийца а дийцина, и свет дӀа а йитина, и Ӏаьржа юккъехь тарш диттира оха. И Карден шолгӀачу дийнахь тӀе а веана, шу группа, мюзикл ю ша еш, Тристан и Изольда, охрана короля Марка, эцу юккъе яхийта лаьа шена. И кхунна тхуна хиира и цӀеххьана балерина ю, и цӀеххьана педагог ю, и Майя Плисецкая, тхуна кхунна хиира и, через импресарио цо телефон тоьхна бахара, у нас в России десятки балетных трупп, цхьаннена хӀун ду ца хууш долу ловзар, иштта цхьацца претензеш йинчунах тера дара Карденан, нохчийн бераш хӀунда дигна ахь цига аьлла. И Карден выдал золотую фразу, цо аьллера, уллехь испанцаш бу, шена уллехь итальянцаш бу, шен хӀокхахь французаш бу шорта, шорта балетный труппаш ю Россехь. Но эцу бераш санна, сийций, тур хьала а айбина, тур лелош. Мне нужна была охрана короля, и мне нужны были воины. Я увидел воинов, костюмаш хьаеара, костюмаш вообще тӀейогӀу йиш яцара. Уьш церан санна, и санна чам боцу костюмаш суна жизни гина а яцара. Бераш доьхха, со воьхха, уже ахча хьаделла ду, каждый день берашна по 70, по 50 евро ду цара луш каждый, дика поездка яра и, бакъдерг дийцича. Шайн ахча дӀаэца, шайн шадерг хьаэца, тхо дӀадоьлху оха, тӀе ца юха, ша верг кхеравелла, Карден ву кхарна хьава а веш. И цхьа хаза музыка нисъелла тхуна, кельтская музыка, вай амалшца йогӀуш яра. Наб ца йогӀу ас буьйсанна, ас берашка боху, аша дика даггара тарш латтадой, шу охрана ю, аша цхьа борш дӀагойтий шаьш, вай костюмашца чекхдер ду вай. Хиъна Ӏаш Карден ву, вай йоьдуш репетици ю, ша верг, так, олу, моза боьдучу хенахь хезар бу аьлла, ша верг кхеравелла ву, проект уже цхьа кӀира даьлча концерт ю, а оха отказаться деш вариант ю цигахь, иштта тӀейогӀу йиш яцара и костюмаш. И карадайна хиъначул тера дари, карадайна стен кхайкхина бахара, костюмаш хьатега, дизайн Тамила яра вай хозяйка, Тамила дизайн ю, Делахь, говорит, шен проекте чӀогӀа йогӀуш ю, ша эцу костюмашца реза ву, эцу костюмашца юкъа бахийта уьш аьлла. А цига импресарио жуьгти вара, Игорь. Делахь, говорит, и карадайнан оццул претензеш йина ходуьйначул цхьа да вац хьо, говорит, и ма таза чекхдаьккхи айци. Нохчий дӀакхаьчча шаьш бовзийча ма бу дикача. Ну, вайн хӀун дара, Италехь, Францехь 1000 саган гичхьана ца тоара суна, суна и цхьа миллионан минимум гайта ешара, сан цунах яйеш телевизионный фильм яра, видеофильм яра, кхин еггара, цунах цхьа беркат даьлла, оха цунах йоккха видеоматериал йира, дуьнен чохь яржа йира, и костюмаш лар тӀехь ца хилча, тхан и аьтто хир бацара. Нийса ду. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Мухьаммад, а хӀинца и тоба ахь кхиийначул тӀаьхьа уггаре цӀе яхана хилла йолу тоба ловзар, и дуьххьарлера хьан бераш дара, цул тӀаьхьа дукха бераш Ӏамийний ахь? ХӀинца хӀара цхьа тоба дӀайоле, кхин тоба йогӀу. Делахь хӀокхул дика кхин цкъа а тоба хир юй теша сан аьлла. И цхьа таза бераш нисло-кх суна. Дала нисдеш хир ду-кх. Но хӀинца хьалха санна сагатдац, хӀинца вай шорта Нохчийчохь ансамбльш ю. ХӀинца «Ловзар» ансамблан куьйгалхо хьан йоӀ Хеди юй хаьа суна, Тахаева. Реза вуй хьо цо бечу балхана? Ахь санна иштта доггах леладой цо оцу берашца? Тхо жима долуш хенахь зудбераш машинаш ма ца лелайора. Машен Ӏамо лууш яра чӀогӀа, суна хаьара, болх беш хенахь машен мобильность ю. Машен ца хилча болх лар тӀехь дӀа ца боьду. И цуьнга ца Ӏамийта шадерг дира ас, ца лаьара цунна зудберан машен тӀехь хилийта. Цкъа а тӀе мохь хьаькхна бацара, цкъа а цхьа чегӀош иштта лелийна а яцара, бакъдерг дийцича. Но къар ца луш, цхьа борш чекхъелира, и Тамилехь, Хедехь, и зудберийн тоба яцахьара соьга оццул и хаза дӀагайта лур дацара. Болх безаш ю, и шен балхах яхь йолуш ю. ЙоӀ ю аьлла ца боху, Хеда цхьа совгӀат ду. И ца хиллехьара, болх иштта дӀабахьа лур бацара, бакъдерг дийцича. Дегара, ненера корматалла ю-кх цо хьаэцнарг. Мухьаммад, хьо цӀера мичара ву? ЦӀонтара ву, Нажи-Юрт районера. ЦӀерачара иштта къобалбора хьан некъ, ахь билгалбаьккхина бу? Тхан деваша чӀогӀа цхьа буьрса вара, цкъа я халхарш дош хетта а вацара, кхидерг дош хетта а вацара, йоккха йиша яхьа а яьлла, и съёмкаш яхьа а яхь, дада охьа а хаийна, массо а ламаз деш боху, аша хӀокхахь боху, эцу лона юкъахь бевдда лелаш боху, хала буьйш боху, кхечу къаьмнашкара цецваьлла, делахь, иштта хир дуй ца хаьара шен, кхин цкъа эр дац ша цуьнга, чӀогӀа дохко велла ша аьлла. Ахь хьаэцна йолу професси, ахь и лар тӀехь йичхьана, хьан къоман хазалла дӀагойтуш йолу, эцу арахь, эцу техничкаш, и гӀала цӀена ца йича, гӀала цӀена хир юй вай? Массо а шен-шен меттахь хир веза. Хьуна хӀара хьайн болх ахь дика бича, кхечу къаьмнаш дӀакхолла. ХӀара тахана телевидени дуьнен чохь къоман хаза агӀонаш, дика агӀонаш, цӀена агӀонаш дӀагайта кхин ницкъ болуш, кхин хӀумма да дуй теша оццул. И хаа хууш оха, бакъдерг дийцича, хала хан йолуш хенахь, оха Москвахь тхаьш долуш хенахь, вот этот медиаблок оха чӀогӀа запустить йинера. Адам доккха мел хуьлу, доьзал хьалакхиъча, уьш цхьа дика чӀагӀо дӀанисбелча, цхьа шен дагана синтем лоьхуш, цхьана хӀуманах и синтем карош, дог паргӀатдоккхуш хуьлу-кх адаме цхьацца хӀума. Хьан дахарехь хьуна синтем луш дерг карарчу хенахь хӀун ду? Сан беш ю. Беш йоккха яц? Беш йоккха яц, но дитташех самукъадолу, хӀинца томар. Цхьа 300 сорам сех цхьа бийна, хӀун вахаш цхьа бийна, эс гӀалахь ю, уллехь ю, и беш лелош самукъадолу сан, и цо хьан са паргӀатдоккху, гӀуллакх доцу ойланаш ца йо ахь, хьайн бала боцу хӀуманна ойланаш ца йо ахь, а бала вахча, цигахь маликаш ду, Дала ларвина, со баккхийчаьрца болх беш вац, со маликашца болх беш ву, цундела цаьрца самукъадолу сан. Уьш, и бераш дацахьара, мара дахар башха лар тӀехь хир дацара бакъ. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлошъяран «Музаев» цӀе йолу база ю. Мухьаммад, тахана вайшимма дуккха хаза къамел де дӀаяьлла хала хенаш, хаза хенаш карла а юйли. Амма хьо вар тахана сайна хазахетар долу дера, хьуна кхин а цунах хазахетар деш, аса тахана вай студи кхайкхина хьаша ю. Иза массарна а дукхаеша йишлакхархо ю, цуьнан репертуар чӀогӀа хаза ю. ТӀаккха нана боху дош вай дахарехь массеран уггаре еза меттиг дӀалоцуш дош ду. Цундела цуьнга и цхьа хаза йишло хуьттуш аса студи кхайкхина хьаша ю. Хьоме телехьовсархой, тахана вай долчохь хьошалгӀа ю массарна а дукхаезаш йолу йишлакхархо Гамаева Айза. Айза, хьо марша а йогӀийла. Делера салам, маршалла хуьлда. Айза, суна тахана чӀогӀа хазахета хьо тхан студи еана, хӀунда аьлча хьан репертуар тхуна хазахетта а ца Ӏаш, сан хьешана чӀогӀа хазахеташ ю. ХӀинца хьоьга дехар ду сан «Нана» цӀе йолу йиш тахана вай студехь лакхар. Дера лакхар ю-кх, Дела реза шуна хуьлда массарна. хьайса кху студи баьхкина болу хьеший ас иштта цхьа йиш я цхьа илли аьлла дӀабохуьйтуш бац. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа йиш лекхаш ду дара теша? Дера локхур ю-кх, ахь аьлларг локхур ю-кх вай. Мегаш хир ду, Дела реза хуьлда. Айза, хьуна Дела реза хуьлда тахана тхо долчу ярна, хьайн хаза и шеша тхуна хазийтарна, хьан Дала аьтто бойла, массо а дикачу хӀуманна тӀехь Ӏадика йойла хьан, марша гӀойла. Дела реза шуна а хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Тахана кху студехь вайшинна кхин шортта хан хилча дийца дуккха а хир дарий хаьа суна. Амма хӀоккхул хилла долчу цхьаьнакхетарчохь мел дийцина долу хӀума, мел карладаьккхина долу хӀума чӀогӀа хазахетарца дагалийца. Дела реза хуьлда хьуна тахана студи варна, доккха хазахетар дара хьо кхузахь гар. Вайшинна таханлера цхьаьнакхетар дерзош вай телехьовсархошка хьо вистхилийла луур дара суна. Дела реза хьуна хуьлда, Дала беркате дойла вай, вай махкана. Амин. Тахана нохчийн къам шорта халонах чекхдаьлла, шорта гӀомаш гина, Дала мукъалахь кхин гур дац. Дала мукъалахь. Дала вай мохк ларба, вай бераш хьалкхийда, вай къоман гӀиллакхаш ларда, Дала пурба лойла вайна, Дала аьтто бойла вайна цу хӀуманна тӀехь. Дела реза хуьлда хьуна, Мухьаммад. Дала массо а дикачу хӀуманна тӀехь Дала аьтто бойла хьан, Дала дукха а вахойла хьо, везан Дела. Ӏадика йойла хьан, марша гӀойла. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программина лерина йолу хан чекхъели, вай юха а цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.